Աստուծոյ անսահման փառք, որ հայ ազգը 111 տարիներ պահեց եւ չոչնչացանք, հակառակ սատանային դաւերուն, թէ կ'ուզէր, որ հայ ազգը շեղի իր սիրելի Փրկչին՝ Տէր Յիսուս Քրիստոսի վրայ ունեցած հաւատքէն։ Փորձեց ջնջել հայ ազգը եւ կորսնցուցինք 1.5 միլիոն հայեր։ Սակայն այդ արիւնաթաթախ վիճակներուն մէջ ալ հայ ազգը հաստատ մնաց իր հաւատքին մէջ։ Քրիստոս Աստուծոյ հաւատքը պահեց, որպէսզի ապրինք ու վկայենք քրիստոնէութեան հաւատքը, Քրիստոսի սէրը, տուած փրկութիւնը եւ սփռենք Յիսուսի անուշ բոյրը այն շրջանակներուն մէջ, ուր զետեղած է մեզմէ ամէն մէկը, որպէսզի մեր յաջորդ սերունդներն ալ գիտակից դառնան այն մեծ գինը, որ մեր նախնիքները վճարեցին իրենց կեանքովը։ Այսօր համար յոտնկայս պիտի երգենք 151-րդ երգը, «Մեր յարց հաւատքը կ'ապրի դեռ»։ Մեր յարց հաւատքը կ'ապրի դեռ, բանտի սուրի հուրի հանդերձ, որքան կը բերկրին մեր սրտեր, երբ կը յիշենք զայս անվրէպ։ Մեր յարց հաւատք, դու սրբազան, պիտ չթողունք քեզ յաւիտեան։ Մեր յարկ բանտին մէջ շղթայուած, սրտով արի, իղձով ազատ, երբ հետեւինք մենք նոյն շաւղաց, կ'ըլլանք որդիք մենք հարազատ։ Մեր յարց հաւատք, դու կենաց ջահ, պիտ չթողունք քեզ մինչ ի մահ։ Այս պայքարին մէջ պիտ սիրենք մեր բարեկամն ու թշնամին, եւ վեհութիւնդ պիտ հռչակենք, խօսքով, կեանքով սուրբ երկնային։ Մեր յարց հաւատք, անվերապահ, պիտ քարոզենք քեզ մինչ ի մահ։ Մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 19, Հայ Նահատակաց Օր, հաւատքի յաղթութիւնը։ Արդ, հաւատքը յուսացուած բաներուն հաստատութիւնը ու չերեւցած բաներուն ապացոյցն է։ Հաւատքով Ենովք երկրէ փոխադրուեցաւ, որպէսզի մահ չտեսնէ, ու տեղ մը չէր գտնուեր, վասն զի Աստուած փոխադրեց զանիկա։ Հաւատքով, երբ Աբրահամ կանչուեցաւ, մտիկ ըրաւ այն տեղը ելլելու եւ գնաց ու չէր գիտեր թէ ուր կ'երթայ։ Հաւատքով Մովսէս, երբ որ մեծցաւ, չընդունեց փարաւոնի աղջկան որդի ըսուիլ, քանզի աւելի աղէկ սեպեց Աստուծոյ ժողովուրդին հետ չարչարուիլ, քան թէ մեղաց ժամանակաւոր ծառայութիւնը վայելել։ Եւ աւելի մեծ հարստութիւն սեպեց Քրիստոսի նախատինքը, քան թէ Եգիպտոսի գանձերը, վասն զի դիտելով կը սպասէր վարձքի հատուցումին։ Հաւատքով Եգիպտոսը թողուց ու չվախցաւ թագաւորին բարկութենէն, վասն զի համբերեց, որպէս թէ անտեսանելին կը տեսնէր։ Եւ ալ ի՞նչ ըսեմ, վասն զի ժամանակը բաւական չէ որ պատմեմ Գեդէօնի ու Բարակի եւ Սամսոնի ու Յեփթայէի եւ Դաւիթի ու Սամուէլի եւ ուրիշ մարգարէներուն համար։ Թագաւորութիւններու յաղթեցին, առաքինութիւն գործեցին, ոստումներու հասան, առիւծներու բերանները գոցեցին, կրակի զօրութիւն մարեցին, սուրի բերնէ ազատեցան, տկարութենէ ուժովցան, պատերազմի մէջ զօրաւոր եղան, օտարներու բանակներ ցրուեցին։ Կիներ իրենց մեռելները ընդունեցին յարութիւն առած, ոմանք չարչարուեցան եւ չընդունեցին ազատութիւնը, որպէսզի լաւագոյն յարութեան հասնին։ Ուրիշներ ալ նախատինքներու, ծեծերու, նաեւ կապերու ու բանտերու փորձը առին։ Քարոզուեցան, սղոցուեցան, փորձանքի մէջ ինկան, սրով սպաննուելով մեռան, ոչխարի մորթերով ու այծի մորթերով կտրուեցան, կարօտութիւն քաշելով, նեղը իյնալով, չարչարուելով, որոնց արժանի չէր աշխարհս, անապատներու, լեռներու եւ այրերու, երկրի խոռոչներու մէջ մոլորելով։ Ուրեմն, ո՞վ պիտի զատէ մեզ Քրիստոսի սէրէն, տառապա՞նքը, կամ նեղութի՞ւնը, կամ հալածա՞նքը, կամ սո՞վը, կամ մերկութի՞ւնը, կամ վտա՞անգը, կամ սո՞ւրը։ Ինչպէս գրուած է. «Ամէն օր քեզի համար կը սպաննուինք, մորթուելու ոչխարի պէս կը սեպուինք»։ Հապա այս ամէն բաներուն մէջ ալ աւելի յաղթող կ'ըլլանք անով, որ մեզ սիրեց։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Մեր պաշտելի երկնաւոր Հայրը, որքան փառք կու տանք քեզի, որ այս առաւօտ դարձեալ ներկայութեանդ մէջ կը գտնուինք, այս մեծ շնորհքը մեզի տուիր եւ այս առիթը, ուր հաւաքուած ենք մեր բոլոր սրտով քեզ պաշտելու, երկրպագելու եւ մեր սրտին գոհունակութիւնը յայտնելու։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, այն մեծ եւ սքանչելի գործերուն համար, որոնք կատարած ես անցեալին եւ այսօր ալ եւ ապագային ալ, որովհետեւ դուն ամենակարող եւ ամենագէտ ըլլալով, ամէն բանի վրայ տիրող ըլլալով, կրնաս, Տէր, բոլոր բաները բարի գործակից դարձնել քու զաւակներուդ համար, որոնք քեզ կը սիրեն ճշմարտապէս, որոնք որոշած են քեզի հետ քալել, քեզի համար ապրիլ։ Այո, ով Տէր, փառք կու տանք այս հաւատքի կեանքին համար, որուն մէջ կը քալենք, կ'աղօթենք, որ օրէ օր զօրացնես մեր հաւատքը, ամրապնդես քու խօսքիդ հիման վրայ եւ, Տէր, առողջ հաւատք ունենալով, առողջ կեանքեր ապրելով քեզի փառք բերենք։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, որ նաեւ դուն յաղթող Աստուած ես, նաեւ քու զաւակներուդ միջոցով ալ քու յաղթութիւնները տարած ես անցեալին եւ այսօր ալ։ Այո, Տէր, դուն ամէն բանի կարող ես եւ, Տէր, գիտենք, որ մեր զօրութիւնը մեզմէ չէ, հապա քեզմէ է։ Մենք հող ենք, տկար արարածներ, թերութիւններով լեցուն, բայց, Տէր, նաեւ քու սիրոյդ կը վստահինք, քու շնորհքիդ կը վստահինք, պահես մեզ քու շնորհքիդ մէջ։ Նաեւ, Տէր, կ'աղօթենք եւ կը խնդրենք, որ մեր մտքերը օրէ օր լուսաւորես, որպէսզի այս կարճ կեանքը, որու մէջ կ'ապրինք, իմանանք քու կամքդ եւ, Տէր, այդ կամքիդ մէջ մնալով պտղաբեր կեանքեր ապրինք եւ մեր շուրջը գտնուող ժողովուրդներուն ալ բարի աւետարանի բարի լուրը տարածենք։ Կը խնդրենք, ով Տէր, նաեւ որ այս պաշտամունքը սկիզբէն մինչեւ վերջ օրհնես եւ ըլլայ որ, ով Տէր, խօսքդ տեղ գտնէ մեր սրտերուն մէջ, խօսքդ ամուր բռնենք, որ է ճշմարտութիւն, որովհետեւ, Տէր, այն ատեն ապահով պիտի մնանք։ Փառք կու տանք, որ նաեւ մեզ որպէս ժողովուրդ ազգովին պահած ես։ Այո, Տէր, մեր անցեալը, տխուր անցեալներ ունեցած ենք, թշնամին ուզած է մեզ բնաջինջ ընել, բայց, Տէր, քու շնորհքդ, քու հրաշքներդ ցոյց տուիր։ Ուստի օգնէ մեզի, որ ազգովին ալ քեզի մօտ ըլլանք, մեր սիրտը քեզի մօտ ըլլայ, միայն շրթներով պաշտող ժողովուրդ չըլլանք, հապա, Տէր, բոլոր սրտով խօսքիդ կառչինք եւ, Տէր, քու կամքիդ մէջ մնալով, այսպէսով քու հրաշքներդ ալ կատարես մեր ժողովուրդին մէջ եւ միջոցով։ Յիշէ մեր բոլոր հիւանդները, Տէր, անոնք, որոնք մեր մէջ են, անոնք, որոնք բացակայ են, կը խնդրենք, Տէր, բոլորին դուն բժշկես, եւ, Տէր, յիշէ այն երկիրները, ուր խռովութիւններ կան, պատերազմներ կան, ամէն բան քու ձեռքերուդ կը յանձնենք, Տէր, կը խնդրենք նաեւ մեր հայրենիքին համար, ողորմիս, գթաս մեր ժողովուրդին եւ մեր, Տէր, բոլոր ղեկավարներուն իմաստութեամբդ օժտես, որպէսզի խաղաղ ապրելով քու խօսքդ տարածենք եւ շատ, շատ հոգիներ քու փարախդ դառնան։ Ամէն։ Այս ամէնը մեր Փրկչին Յիսուսի անունով կը խնդրենք, փառքիդ համար։ Ամէն։ Ամէն։ Պիտի երգենք 290-րդ երգը, «Յաղթելով հիմա ու յաւիտեան», կ'արշաւէ արքան հզօր։ Յաղթելով հիմա ու յաւիտեան, կ'արշաւէ արքան հզօր, կ'առաջնորդէ մեծ քաջ գունդ մը ան, դէպի պատերազմ այսօր։ Տես ինչ աներկիւղ կ'արշաւեն համազգեստներով շողուն, կը լսենք անոնց բերանէն մեծ առաջնորդին անուն։ Պատերազմ չէ զօրաւորին, ոչ ալ ճամբան վազողին, այլ հաւատարիմ եղողներ պիտ յաղթեն շնորհքով Փրկչին։ Յաղթելով հիմա ու յաւիտեան, ո՞վ է արքաս անհզօր։ Որո՞նք են զօրքերն իր յաղթական, որ կը գովեն փառքն անոր։ Տէր ու Փրկիչ է իր անուն, թագաւոր երկնի երկրի, զօրքերն ալ աստղեր շողշողուն, որ իր քով փայլին պիտի։ Պատերազմ չէ զօրաւորին, ոչ ալ ճամբան վազողին, այլ հաւատարիմ եղողներ պիտ յաղթեն շնորհքով Փրկչին։ Յաղթելով հիմա ու յաւիտեան, իշխանաց իշխան Յիսուս, գահեր ու թագեր պիտի իյնան, տիրողներ ողբան անյոյս, բայց քու զօրքերդ, Տէր, յաղթական, օթեւաններուդ մէջ վեր, փայլեն հանգիստ յաւիտեան, երբ որ վերջանան կռիւներ։ Պատերազմ չէ զօրաւորին, ոչ ալ ճամբան վազողին, այլ հաւատարիմ եղողներ պիտ' յաղթեն, շնորհքով փրկչին։ Փառք Տէրոջ, որ այդ զօրաւոր ազգը, որ փորձեց մեզ ոչնչացնել, սակայն մեր պահապան Տէրը մեզ պահեց ամէն կերպով։ Մեր յաջորդ երգը պիտի ըլլայ 482-րդ երգը, «Փոքր հօտ մի վախնար»։ Փոքր հօտ մի վախնար, դու զի խաչէն կախ, մահէն ալ կեանքի անցաւ Տէրդ անմահ։ Իշխանութիւնը երկնի ու երկրի տրուեցաւ անոր, տալու նաեւ քեզի։ Լոկ հաւատա, լոկ հաւատա, հնար է ամէն ինչ, լոկ հաւատա, լոկ հաւատա, լոկ հաւատա, հնար է ամէն ինչ, լոկ հաւատա։ Փոքր հօտ մի վախնար, դու զի առջեւէդ հովիւդ կ'երթայ ընտրել շաւիղներդ։ Մարայի ջուրը պիտի անուշնայ, դառնութիւն ըմպեց Գեթսեմանի մէջ նա։ Լոկ հաւատա, լոկ հաւատա, հնար է ամէն ինչ, լոկ հաւատա, լոկ հաւատա, լոկ հաւատա, հնար է ամէն ինչ, լոկ հաւատա։ Փոքր հօտ մի վախնար, դու ինչ որ ալ ըլլայ, կը մտնէ գոցուած դռներէն ներս նա։ Երբեք չթողուր, չհեռանար բնաւ, մութի լոյսի մէջ քովդ է սիրով անբաւ։ Լոկ հաւատա, լոկ հաւատա, հնար է ամէն ինչ, լոկ հաւատա, լոկ հաւատա, լոկ հաւատա, հնար է ամէն ինչ, լոկ հաւատա։ Փառք Տէրոջ այն մեծ հովիւին համար, որ մեր հայ ազգը պահեց եւ պիտի պահէ մինչեւ յաւիտենականութիւն, եթէ երբեք անսանք իր խօսքին եւ կատարենք իր բոլոր պատուիրանքները։ Մեր վերջին երգը պիտի ըլլայ 373-րդ երգը։ «Հովուին ձայնը ինձ կը հասնի անապատէն մութ ամայի»։ Հովուին ձայնը ինձ կը հասնի անապատէն մութ ամայի, կանչէ մոլար իր ոչխարներ, որ փարախէն հեռացած են։ Բերէք ներս, բերէք ներս, բերէք նեղաց դաշտերէն ներս, բերէք ներս, բերէք ներս, մոլորեալներ առ Յիսուսի։ Ով յօժարի օգնել հովուին, որ կորսուածներ շուտ գտնուին, մոլորեալներ ով դարձնէ, որ պաշտպանուին տիրող ցուրտէ։ Բերէք ներս, բերէք ներս, բերէք նեղաց դաշտերէն ներս, բերէք ներս, բերէք ներս, մոլորեալներ առ Յիսուսի։ Ձայներն անոնց ահա կանչեն, անապատէն ու լեռներէն, լսէ քու Տէրդ ինչ կ'ըսէ քեզ, գնա գտիր հէգ ոչխարներս։ Բերէք ներս, բերէք ներս, մեղաց դաշտերէն ներս, բերէք ներս, բերէք ներս, մոլորեալներն առ Յիսուսի։ Ամէն։ Մեր հայ ազգը, հակառակ որ պայքարեցաւ իր հաւատքը պահելու, ներկայիս ունինք շատ մը հայեր, որ տակաւին Աստուծմէ հեռու կ'ապրին։ Եւ մեզմէ ամէն մէկուն պարտականութիւնն է, սիրելիներ, որ ներս բերենք, հրաւիրենք, վկայենք, խօսինք իրենց Տէրոջը առաջնորդելու համար։ Երկու օր առաջ, ապրիլ 24-ն էր, մեր ժողովուրդը յիշատակեց Հայոց Ցեղասպանութիւնը, որ կատարուեցաւ, տեղի ունեցաւ Օսմանեան կայսրութեան կողմէ։ 111 տարիներ անցան եւ այդ ժամանակաշրջանին անոնք որոշեցին ամենադաժան միջոցներով տեղահան ընել հայերը իրենց հողերէն։ Պատմութիւնը բոլորիս ծանօթ է, ջարդեցին, կողոպտեցին, յափշտակեցին, որպէսզի մեզ արմատախիլ ընեն։ Ճիշդ է, ջարդեցին, կողոպտեցին, սակայն ինչո՞ւ չկրցան արմատախիլ ընել։ Պատասխանը, որպէս հաւատացեալներ, շատ լաւ գիտենք, որովհետեւ երբ ժողովուրդի մը հաւատքը հիմնուած է յարուցեալ Քրիստոսի վրայ, կարելի չէ այդ ժողովուրդը բնաջինջ ըլլայ։ Հայ ժողովուրդը յարուցեալին զօրութիւնովը յարութիւն առաւ եւ շարունակեց գոյատեւել, ապրեցաւ, կառուցելով ու աճելով, եւ ասոր համար սրտանց փառք կու տանք, շարունակ փառք կու տանք։ Ապրիլ 24-ին գլխաւոր հարցումը, զոր մէջտեղ կու գայ, ո՞ւր է արդարութիւնը։ Եւ այս հարցումին պատասխանը դժուարամարսելի է։ Իսկ հոգեւոր տգիտութեան մէջ թաղուած մարդիկ կ'ըսեն. «Ո՞ւր էր Աստուած»։ Այդ ուղղութեամբ պիտի չխօսիմ։ Մէկ բան յստակ է բոլորիս, եւ պատմութիւնն ալ այդ փաստած է, խաբուած է այն մարդը, որ այս աշխարհին տիրողներուն կամ տիրողներէն արդարութիւն կ'ակնկալէ։ Անարդար մարդիկ արդարութիւն գործեն։ Կարելի չէ, կարելի չէ։ Շատ աղօթելու ենք եւ ազգովին ճշմարիտ աստուածպաշտութեան հետեւելու ենք։ Ուղիղ սիրտով զայն պաշտենք ու ոչ թէ շրթներով եւ ծուռ սիրտով։ Ծոմապահութեամբ աղօթելու ենք, որպէսզի ամենակարող եւ ամենագէտ Աստուած մեր առաջնորդներուն իմաստութեամբ օժտէ, որպէսզի անոնք շիտակ քայլեր առնեն։ Աղօթելու ենք ոչ թէ Աստուծոյ ըսելով, թէ ինչ պիտի ընէ ան, հապա խնդրել անկէ, որպէսզի ինչ պէտք է ընենք մենք, եւ որպէսզի կարելի ըլլայ ճերմակ ջարդերէ եւ ինքնամաշումէ հեռու մնալ։ Սիրենք զԱստուած, ուղիղ սիրտով անոր հետ քալենք։ Փարիսեցեաններուն չնմանինք, որոնք միայն անցեալով կը պարծենային։ Մենք Մովսէս ունինք, մենք Աբրահամ ունինք, մենք այս ունինք, մենք այդ ունինք, բայց սիրտերնին բաժնուած էր Աստուծմէ։ Յարգենք Աստուծոյ խօսքը, յարգենք, հնազանդինք Աստուածաշունչին եւ հետեւինք ճշմարիտ հովիւին, որ մեր նիւթն ալ այս պիտի ըլլայ, ճշմարիտ հովիւը։ Պիտի կարդամ 20-րդ Սաղմոսացը, այս Սաղմոսը ես եւ բոլոր անոնք, որոնք կիրակնօրեայ կը յաճախէին, գոց սորված էինք։ Պիտի խնդրեմ, որ ոտքի վրայ կենանք եւ բոլորս միասին այս Սաղմոսացը ըսենք։ Ետքը երկու համարներ ալ ես պիտի կարդամ Յովհաննու Աւետարանի 10-րդ գլուխէն։ Ուրեմն 20-րդ Սաղմոսը այսպէս կ'ըսէ, միասնաբար. «Տէրը իմ հովիւս է, ես բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ։ Զիս խոտաւէտ արօտներու մէջ կը պառկեցնէ, հանդարտ ջուրերուն քով ինծի կ'առաջնորդէ, հոգիս կը նորոգէ։ Իր անուանը համար արդարութեան ճամբաներուն մէջ կ'առաջնորդէ ինծի։ Թէեւ մահուան շուքի ձորին մէջ ալ պտըտիմ, չարէն պիտի չվախնամ, վասն զի դուն ինծի հետ ես, քու ցուպդ ու գաւազանդ, անոնք զիս պիտի մխիթարեն։ Սեղան կը պատրաստես իմ առջեւս իմ թշնամիներուս դիմաց։ Իմ գլուխս իւղով կ'օծես, իմ բաժակս խիստ լեցուն է։ Յիրաւի բարերարութիւնը ու ողորմութիւնը ինծի հետ պիտի գան կեանքիս բոլոր օրերուն մէջ, ու շատ օրեր Տէրոջը տունը պիտի բնակիմ։ Ամէն։ Կրնաք նստիլ։ Մեր Տիրոջ խօսքերէն երկու համարներ պիտի կարդամ, Յովհաննու 10, 11 եւ 14 համարները, որ Յիսուս կ'ըսէ. «Ես եմ բարի հովիւը, բարի հովիւը իր կեանքը ոչխարներուն համար կը դնէ»։ Իսկ 14-րդ համարը կ'ըսէ. «Ես եմ բարի հովիւը եւ կը ճանչնամ իմիններս ու կը ճանչցուիմ իմիններէս»։ Յիշեալ Սաղմոսը, որ միասնաբար կարդացինք, ամենագեղեցիկ սաղմոսներէն մէկն է, որուն մէջ խորունկ ճշմարտութիւններ կան։ Մեր ամէնօրեայ կեանքին հետ ընելիք ունի այս սաղմոսացը, որ կարդացինք, որպէս անձ, անհատ, ընտանիք եւ որպէս ժողովուրդ։ Մենք ամէն օր պէտք ունինք Դաւիթի նման ոչ միայն այս խօսքերը լսելու, արտասանելու, այլ խորհելու անոնց վրայ։ Մինչ տակաւին կը շարունակենք մեր երկրաւոր ճամբորդութիւնը, պէտք է շարունակ յիշենք, թէ մէկը ունինք, որ մեր կեանքը կը հովուէ ու սեղան կը պատրաստէ մեր առջեւը։ Եւ այսպէս մեր կեանքը կը ճոխացնէ։ ու մենք Քրիստոսի մէջ կատարեալ գոհացում եւ ուրախութիւն կը գտնենք։ Դարերու ընթացքին այս Սաղմոսը մեծ օրհնութիւն եւ մխիթարութիւն եղած են ու կ'ըլլան բիւրաւոր հաւատացեալներուն։ Կասկած չունիմ, որ Տէր Զօրի անապատի մէջ բոլոր անոնք, որոնք ձգեցին իրենց տուները, այս Սաղմոսացը իրենց բերնին մէջ ծամօն եղած էր։ Անոնք, որոնք անշուշտ Տէրոջը վստահեցան, հաւատացին, իրապէս մեծ օրհնութիւն եւ մխիթարութիւն է։ Կը փափաքիմ այս Սաղմոսին խօսքերուն խորը թափանցել եւ դուրս բերել այն ճշմարտութիւնները, որոնցմով մեր հոգիները պիտի սնուցանուին եւ մեր հաւատքը պիտի հաստատուին այդ ճշմարտութիւններուն վրայ։ Տէրը իմ հովիւս է։ Սուրբ Գիրքին մէջ մեր Տէրը շատ անուններով ինքզինք կը ներկայացնէ, որոնցմէ մէկն է հովիւ անունը։ Ինչպէս որ կարդացինք, իր օրհնեալ շրթներէն ըսաւ. «Ես եմ բարի հովիւը»։ Ինչպէս կարդացինք, հովիւը իր կեանքը ոչխարներուն համար կը դնէ։ Տէրոջը տարբեր անուններով ներկայացուելու նպատակը անոր գործերը եւ յատկութիւնները ցոյց տալու համար է։ Զոր օրինակ, Յիսուս ինքզինք կը ներկայացնէ որպէս կենաց հացը, այսինքն՝ որպէս կեանք տուող։ Անոր համար ըսաւ. «Ան որ զիս ուտէ, կեանք կ'ունենայ յաւիտենական»։ Փարիսեցիները գայթակղեցան. «Ինչպէ՞ս ըլլայ, մենք քու մարմինդ պիտի ուտենք»։ Որպէս կենաց հաց, կեանք տուող, հաւատք ընծայելով անոր անձին, որ անոր մէջ կեանք կայ, եւ երբ կ'ընդունինք մեր սրտերուն մէջ, կեանքը ստացած կ'ըլլանք մենք ալ։ Նաեւ ինքզինք ներկայացուց ջուրը, կենաց ջուրը, ճամբան, խօսքը, դուռը եւ լոյսը։ «Ես եմ աշխարհի լոյսը», ըսաւ մեր Տէրը։ Հին ուխտի տնտեսութեան մէջ Աստուած կը ներկայացուի որպէս վէմ, արեւ, վահան։ Կ'արժէ անդրադառնալ, թէ ով էր ան, որ կ'ըսէ. «Տէրը իմ հովիւս է»։ Ո՞վ էր ան, կամ ո՞վ կրնայ ըսել, այսպիսի խօսքերով արտայայտուիլ։ Ըսողը հոս Դաւիթ դժուարութիւններ չունէր, նեղութիւններ չունէր, լեցուն։ Մեզմէ ոչ մէկը իր նման նեղութիւնները անցած է։ Թերութիւններ, տկարութիւններ չունէր, ունէր։ Վտանգներ չէին սպառնար անոր կեանքին, անշուշտ, բոլորն ալ ունէր, սակայն ուրիշ բան մըն ալ ունէր։ Աստուծոյ հոգին ունէր իր մէջ, որ զինքը ներշնչեց ըսելու. «Տէրը իմ հովիւս է»։ Թութակային ձեւով արտասանութիւն մը չէր իր ըրածը։ Ներշնչուեցաւ եւ բոլոր սաղմոսները գրեց։ Եւ մանաւանդ այս սաղմոսացը, ինչպէս ըսի, շատերուն մեծ օրհնութիւն դարձած է։ Ոչ թէ կ'արտասանէր, այլ փորձառութեամբ կ'ըսէ։ Մենք ալ, որպէս հաւատացեալ եւ որպէս ժողովուրդ քրիստոնեայ, Տէրը մեր հովիւն է ըսելու ենք, ճշմարիտ հովիւը։ Ան մեզ չլքեր, չխաբեր։ Բայց եթէ մեր ձեռքով փորձանքներ կը բերենք մեր գլխուն, անի ուրիշ հարց է։ Բայց Տէրը հաւատարիմ է։ Դաւիթ շատ նեղութիւններ ունէր, տառապանքներ կրեց, ամէն տեսակի դժուարութիւններ, բայց ունէր նաեւ Աստուծոյ հոգին եւ փորձառութեամբ կ'ըսէ. «Տէրը իմ հովիւս է»։ Ամէն բան առաջ, այս խօսքերուն մէջ «Տէրը իմ հովիւս է» ըսելու մէջ կը տեսնենք, որ ըսողը ընտրութիւն մը կատարած է, ընտրութիւն մը։ Ամէն բանէ առաջ, Տէրը իմ հովիւս է։ Իմ։ Տէրը իմ հովիւս է, ոչ թէ մեր հովիւն է։ Այո, բոլորիս հովիւն է, բայց կրնա՞ս ըսել, Տէրը իմ հովիւս է, իմ հովիւս է։ Այդ ըսելու համար պէտք է ընտրես ճշմարիտ հովիւը սրտիդ մէջ, որպէս թագաւոր, Տէր եւ Փրկիչ։ Այն ատեն կրնաս ըսել, իմ հովիւս է։ Տէրը իմ հովիւս է կը նշանակէ անձնական կապ մը կայ անոր հետ։ Այո, կ'ընտրենք, մէկը մեզ չստիպեր։ Ես կ'ընտրեմ որպէս հովիւ եւ կ'որոշեմ անոր ոչխարը դառնալ։ Եւ անոր հետ անձնական կապ կ'ունենամ։ Աւելի լաւ է Քրիստոսի ոչխարը ըլլալ, քան թէ սատանային։ Անկեղծ ըլլանք, մարդը այսպէս կամ այնպէս ոչխար մըն է։ Անհաւատն ալ ոչխար է։ Աւելի լաւ է Քրիստոսի ոչխարը դառնալ, քան թէ անտիքրիստոսին, սատանային։ Կամ սրբութեան, կամ մեղքին կը հետեւի մարդը։ Որքան ճիշդ ընտրութիւն մը ըրած է Դաւիթ, կ'ըսէ. «Տէրը իմ հովիւս է»։ Մարդիկ յաճախ սխալ ընտրութիւններ կը կատարեն։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ իրենց չար ու խաբեբայ սիրտէն կ'առաջնորդուին։ Ազատ են, Աստուած չստիպեր։ Մեղքը կ'ընտրես, ուրիշ հովիւ մը կ'ընտրես, ազատ ես։ Աստուած երբեք չստիպեր, որ զինք ընտրես։ Անոր համար չի խառնուիր, բայց քու օգուտիդ համար, քու երջանկութեանդ համար պէտք է ճշմարիտ հովիւը ընտրես քու կեանքիդ մէջ։ Ինչպէս ըսի, Տէրը իմ հովիւս է կը նշանակէ անձնական յարաբերութիւն մը մշակուած է իմ եւ հովիւիս միջեւ։ Անոր ձայնը կը լսեմ։ Անոր համար Յովհաննու 10-րդ գլուխի մէջ կը կարդանք. «Իմ ոչխարներս իմ ձայնս կը լսեն»։ Շատ ձայներ կան աշխարհի մէջ։ Կրնայ զանազանել ան, որ ճշմարիտ հովիւին կը հետեւի։ Կրնայ զանազանել ուրիշ ձայներէն, այնքան ձայներ կան աշխարհի մէջ, բայց ճշմարիտ հովիւին հետեւող ոչխարը չի մոլորիր, չի շուարիր, գիտէ, գիտէ, անոնք, որոնք հովուութիւն ըրած են, ոչխարներ արածած են, գիտեն այս փորձառութիւնը։ Ոչխարները կը լսեն հովիւին ձայնը եւ անոր ետեւէն կ'երթան։ Եթէ ուրիշ մը, գիւղացի մը գայ եւ կանչէ զանոնք, ոչխարները չեն երթար։ Կրնա՞ս ըսել. «Տէրը իմ հովիւս է», երանելի ես, երանելի ես։ Ուրեմն, Տէրը իմ հովիւս է, ընտրութիւն եւ հաղորդակցութիւն կ'ենթադրէ։ Անոր հետ կապ կ'ենթադրէ, յարաբերութիւն կ'ենթադրէ։ Տէրը իմ հովիւս է, կը նշանակէ թէ ես անոր կը վստահիմ։ Կատարեալ վստահութիւն ունիմ անոր։ Ինչու որ ան մարդ չէ։ Մարդու չենք վստահիր։ Տէրը, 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 անոր կը վստահինք։ Ան ողջ է։ Ինչ մեծ եւ փառաւոր գիտակցութիւն է այս մարդուն համար, որ եթէ ունի ճշմարտապէս, փառաւոր է այս գիտակցութիւնը։ Տէրը ամենակարող է, Տէր է։ Երկինք ու երկիր ստեղծող Տէրն է։ Իմ սեփականատէրս է, ամենագէտ, ամենուրեք, ամենակարող է, ամէն բան իր խօսքով բռնող Տէր է։ Տիեզերքի սեփականատէրն է։ Կրնանք անոր յենիլ, կրնանք անոր կռթնիլ, վստահիլ։ Մեր հոգիները անոր մէջ ապահով պիտի ըլլան։ Ինչ գեղեցիկ սաղմոս մըն է այս։ Տէրը իմ հովիւս է։ Մենք անոր սիրոյն առարկան ենք, Ան է մեր լոյսը եւ յոյսը։ Երբեմն թերութիւններու մէջ, տկարութիւններու մէջ կ'ընկղմինք, երբեմն կը հեռանանք իրմէ, բայց ան մեր հովիւն է, մեր հովիւն է եւ պիտի մնայ մեր հովիւը։ Այո, ան մեր յոյսը եւ լոյսն է։ Լոյսը մեզ առաջնորդելու համար։ Եւ որքան կարիք ունի մարդը այս խաւարի մէջ կը քալէ, լոյսին պէտք ունի, ճշմարիտ հովիւին պէտք ունի։ Եւ փոխանակ անոր հետեւելու, ուրիշ բաներու կը հետեւի, առասպելներու ետեւէ կ'երթայ, փուճ փիլիսոփայութիւններու կը հետեւի։ Այո, լոյսը մեզ առաջնորդելու։ Իսկ մարդուն ապագային համար միայն ճշմարիտ հովիւը Տէր Յիսուս Քրիստոս կրնայ յոյս ներշնչել։ Տէրը իմ հովիւս է։ Այս կարճ խօսքերու մէջ ինչ խորունկ ճշմարտութիւններ կան։ Կրնա՞ս ըսել դուն ալ. «Տէրը իմ հովիւս է»։ Կը վստահի՞ս անոր սիրոյն։ Կը հաւատա՞ս, որ անոր բոլոր ծրագիրները բարի են քեզի համար։ Կը հաւատա՞ս, որ բոլոր բաները բարի գործակից կը դարձնէ քեզի համար, որ զԱստուած կը սիրես։ Երանի այն մարդուն, որ ճշմարիտ հովիւը ընտրած է։ Տէր Յիսուս, այո, յոյսի Աստուած է, յարուցեալ Տէր է, կրնանք յուսալ։ Երկրորդ ճշմարտութիւնը, որ կը տեսնենք այս Սաղմոսացին մէջ, բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ, կ'ըսէ Դաւիթ։ Կը նայիս իր պարագան, վիճակը, կը նայիս, կը դիտես, այս մարդը ինչ բաներու պէտք ունի։ Ինք խօսքերը կը լսես, կ'ըսես, բանի մը կարօտութիւն չունիմ։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ այս։ Երեւի Աբրահամի նման կը դիտէր վերը, ուր որ իր տունն էր, երկինքը, որ Աստուած պատրաստած էր իրեն համար։ Անոր համար Աբրահամ վրաններու մէջ կը բնակէր։ Այստեղ կը տեսնենք, բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ, որ կ'ըսէ, ապահովութիւն, բաւարարութիւն եւ կատարեալ գոհացում ճշմարիտ հովիւին մէջ, Տէր Յիսուս Քրիստոսի մէջ։ Այս է։ Ուրիշ տեղ մը կ'ըսէ նոյն Սաղմոսերգուն. «Երեսիդ առջեւ լեցուն ուրախութիւն կայ»։ Երեսիդ առջեւ լեցուն ուրախութիւն կայ։ Եւ քու աջ կողմդ միշտ հաճութիւններ կան։ Ամէն անգամին այս խօսքերը երբ որ կը կարդամ, բնագիրը միտքս կու գայ, որ շատ ճոխ է։ Քու աջ կողմդ միշտ հաճութիւններ կան։ Հաճութիւններուն շիտակ թարգմանութիւնը կշտացում է։ Խորտազմոս, որ կ'ըսէ բնագիրը, կը կշտանաս։ Կուշտ է մարդը, երբ ճշմարիտ հովիւը ունի իր կեանքի մէջ եւ անոր կը հետեւի, կուշտ է, կուշտ, գոհ է։ Անոր համար աշխարհի աղբերուն ետեւէն չ'երթար իր ուրախութիւնը փնտռելու համար։ Ասինչ տեղը, ասինչ խրախճանքը կայ, մարդիկ կը սպասեն։ Թիքեթը որքան ալ ըլլայ, կը սպասեն այդ օրը, որտեւ անօթի են։ Կ'ըսէ, կնիկ, երթանք քիչ մը փոխուինք, աս, մարդիկ կը փնտռեն այսպէսի առիթներ։ Հաւատացեալին կ'երթաս, կ'ըսես, եկուր երթանք, թիքեթը իմ կողմէս ձրի, ի՞նչ պիտի ընեմ հոն, կ'ըսէ։ Այնքան որ կշտացած է, կուշտ է, կուշտ։ Ասի շատեր չեն հասկնար։ Կուշտ է։ Անոր համար Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Ամէն բան աղբ կը սեպեմ, աղբ, աղբ, զիպիլին մէջ, աղբ եմ»։ Ան որ Քրիստոսը ճաշակած է, աշխարհի բոլոր հաճոյքները աղբ կը սեպէ, աղբ, չեն գոհացներ, որտեւ գտած է Քրիստոս ճշմարիտ հովիւը։ Ան որ կը ճանչնայ ճշմարիտ հովիւը փորձառութեամբ, կրնայ վկայել, թէ ան կատարեալ գոհացում տուած է իրեն։ Եթէ մէկը անօթի է, առջեւը փառաւոր սեղան մը կը դնես, Կ'ուտէ եւ կ'ուտէ, կ'ուտէ եւ կ'ուտէ, ամէն տեսակէն կ'ուտէ։ Յետոյ կ'ըսես որ նայէ, ուրիշ բան մըն ալ շինած եմ, շատ համով է, տեղ չի կայ։ Այդպէս է, տեղ չի կայ հոս։ Երբ Քրիստոս իր ներկայութեամբ կը թագաւորէ, տեղ չի կայ աղբերու, տեղ չի կայ։ Անոր հոգին կշտացած է եւ ալ աշխարհի անցողական փուճ խաբուսիկ բաներու մէջ չի փնտռեր իր երջանկութիւնը եւ ուրախութիւնը։ Իրաւ, ցոյց տուէք մէկը, որ կրնայ մարդուն հոգին կշտացնել, անոր ծարաւը յագեցնել։ Միայն Տէր Յիսուս Քրիստոս, հովիւներուն հովիւը, միակ ճշմարիտ հովիւը։ Ես ալ կը վկայեմ։ Այն օրը, որ ճշմարիտ հովիւը սրտիս մէջ ընդունեցի, ան եկաւ, բնակեցաւ, գրաւեց սիրտս։ Ամէն բան աղբ, ամէն բան, ինչ որ ձեր մտքէն կ'անցնի եւ չ'անցնիր, ետեւ, ետեւ, որովհետեւ գտայ իմ փնտռածս։ Ի՞նչ է մարդուն պէտքը։ Ի՞նչ է մարդուն պէտքը, ի՞նչ է։ Ներքին խաղաղութիւն, խղճի հանդարտութիւն, ճոխութիւն, ուրախութիւն, ներքին։ Երբ կը գտնես, այլեւս փուճ, խուսափիկ բաներու ետեւէ չես երթար։ Միայն Յիսուս կրնայ մարդուն այս ներքին աշխարհը, անոր սիրտը խաղաղեցնել, որ իր կեանքը ոչխարներուն համար կը դնէ։ Իր կեանքը դրաւ եւ կը դնէ։ Մեր անմահ հոգին փրկութեան համար իր կեանքը դրաւ։ Եւ ան շարունակ մեզի հետ է, մեր հովիւն է։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Յիսուսին նայինք, մեր հաւատքին առաջնորդին ու կատարողին։ Ան պիտի կատարէ մինչեւ վերջ, մինչեւ մեր երկնային տունը հասնինք, մեր ճշմարիտ հովիւը պիտի ըլլայ»։ Երրորդ ճշմարտութիւն, բայց այս նիւթը գալ կիրակի պիտի շարունակենք, Տէրը կամի։ Զիս խոտաւէտ արօտներու մէջ կը պառկեցնէ։ Ինչ փառաւոր ճշմարտութիւններ են ասոնք։ Անոր համար, այն մարդուն համար, որ Յիսուսի կը հետեւի։ Այստեղ կը տեսնենք, թէ բարի հովիւը լրջօրէն հետաքրքրուած է մեր պէտքերով։ Ան մեր հոգատարն է։ Ան մեր իսկական պէտքերը կը հայթայթէ ու ոչ թէ մեր մարմնաւոր փափաքները։ Ան չըսաւ. «Նայեցէք դաշտի շուշանները, թռչունները, ինչպէս կը հագուին, ո՞վ կը կերակրէ։ Ձեր Հայրը, որ երկինքն է»։ Հետաքրքրական է, շատ մեր հոգիներուն կը դպչի։ Յիսուս չըսաւ. «Իմ հայրս», ձեր հայրը, ձեր հայրը, որ երկինքն է, կը խնամէ, ձեր հայրն է։ Այո, ան մեր պէտքերը գիտէ։ Շնորհքի տնտեսութեան մէջ, ըստ Նոր Կտակարանի ուսուցման, խոտաւէտ արօտները միայն նիւթական բարիքները չեն, այլ այն հոգեւոր բոլոր օրհնութիւններն են, ուր կը վայելենք Քրիստոսի եկեղեցիին մէջ, Աստուծոյ կենդանի խօսքով եւ Սուրբ Հոգւոյն ներգործութիւնով մեր սրտերուն մէջ, եւ այս մեզ գոհունակ եւ ուրախ կը պահէ։ Բաւարար է այս, բաւարար է։ Այնպէս որ, այո, ան մեզ խոտաւէտ արօտներու մէջ կը պառկեցնէ։ Երբ այդպէս իրեն կը հետեւինք, այն ատեն կրնանք առաքեալի նման ըսել. «Ամէն բան աղբ կը սեպեմ»։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ Քրիստոսի մէջ գտած էր Տարսոնցի Սօղոս իր հոգիին կատարեալ յագեցումը։ Տէրը իմ հովիւս է։ Երանի ամէն օր կարդաս այս հատուածը, վեց համարները, շատ չէ։ Տուր ժամանակ եւ խոկա, խորհէ, խորերը իջիր։ Տէրը իմ հովիւս է։ Իմ հովիւս պարզ մարդ մը չէ։ Տէրն է, Տէրն է։ յարուցեալ Տէրն է։ Իմ հովիւս է, ես կարօտութիւն պիտի չունենամ։ Զիս հոտաւէտ արօտներու մէջ կը պառկեցնէ, հանդարտ ջուրերուն քով ինծի կ'առաջնորդէ։ Երանի թէ ամէն օր մեր այս փորձառութիւնը ըլլայ, Դաւիթ, ինչպէս որ այսպէս կ'ըսէ, վստահինք մեր ճշմարիտ հովիւին, անոր յանձնուինք եւ մեր բոլոր դժուարութիւններն ալ անոր ձեռքերուն յանձնենք, որպէս հաւատացեալներ եւ նաեւ որպէս ազգ, ժողովուրդ։ Աստուած ողորմի մեր ժողովուրդին։ Իմ ամէնօրեայ աղօթքս է, որ Աստուած ողորմի եւ այցելէ մեր ժողովուրդին։ Մտքեր լուսաւորուին, ճանչնան ճշմարիտ հովիւը, փորձառութեամբ անոր հետ քալեն, պաշտեն զայն անկեղծ սիրտով, ուղիղ հոգիով եւ տեսէք ինչպէս Աստուած պիտի օրհնէ։ Բայց եթէ սիրտը ծուռ է, եկեղեցի կ'երթայ, պարտականութիւնս ըրի, ես պարտականութիւնս կատարեցի, յետոյ ուզածին պէս կեանք մը կ'ապրի։ Աստուած ծաղր չ'ըլլար, ոչ ալ կը խաբուի։ Անկեղծ ըլլանք եւ առաջ որ մեր Տէրը վերադառնայ, այս վերջին օրերու մէջ շատ մը հայորդիներ Քրիստոսի դառնան, գիտակցութեամբ եւ համոզումով, իր փառքին համար։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք Տէրոջմէն այս պատգամին համար եւ Տէրը շնորհէ, որ միշտ փարինք ճշմարիտ հովիւին, որ իր հաւատարմութեամբ մեզմէ ամէն մէկուն պահեց, հայթայթեց, մխիթարեց մեր կեանքին մինչեւ այս օրը, եւ ապրինք կեանք մը Քրիստոսի սրբութիւնով, որպէսզի օրինակ ըլլանք մեր շուրջիններուն։ 61-րդ երգը պիտի երգենք, որուն վերջին տունը ոտքի եւ հովիւին աղօթքով պիտի փակենք։ Քաղցր է Յիսուսի վստահիլ, դնել առջին խոստումներ։ Քաղցր է Յիսուսի վստահիլ, դնել առջին խոստումներն, անոր խօսքին վրայ միշտ հանգչիլ, յիշել այսպէս կ'ըսէ Տէրն։ Ես Յիսուսի կը վստահիմ, փորձած եմ զայն շատ անգամ։ Յիսուս, Յիսուս, քաղցր Փրկիչ իմ, շնորհէ միշտ վստահ ըլլամ։ Քաղցր է Յիսուսի վստահիլ, նաեւ մաքրող իր արեան, պարզ հաւատքով ալ ընկղմիլ, մէջն աղբիւրին սրբազան։ Ես Յիսուսի կը վստահիմ, փորձած եմ զայն շատ անգամ։ Յիսուս, Յիսուս, քաղցր Փրկիչ իմ, շնորհէ միշտ վստահ ըլլամ։ Քաղցր է Յիսուսի վստահիլ, խաչել եսն ու մեղք բոլոր, կեանք հանգիստ իրմէ ընդունիլ, խաղաղութիւն ալ անդորր։ Ես Յիսուսի կը վստահիմ, փորձած եմ զայն շատ անգամ։ Յիսուս, Յիսուս, քաղցր Փրկիչ իմ, շնորհէ միշտ վստահ ըլլամ։ ցնծութեամբ քեզ կը վստահիմ, անգին Փրկիչ բարեկամ, գիտեմ թէ քեզ միշտ մօտս ունիմ, ունենամ պիտ յարաժամ։ Ես Յիսուսի կը վստահիմ, փորձած եմ զայն շատ անգամ։ Յիսուս, Յիսուս, քաղց Փրկիչ իմ, շնորհէ միշտ վստահ ըլլամ։ Այո, Տէր Յիսուս, դուն քաղցր ես մեզի համար, դուն սքանչելի Տէր, Փրկիչ, Թագաւոր եւ նաեւ Հովիւ ես։ Փառք քեզ։ Կը հովուես մեր կեանքերը, մենք կրնանք կատարեալ վստահութիւն ունենալ քու անհուն իմաստութեանդ։ Օգնէ որ այդպէս ըլլանք, Տէր, կեանքի բոլոր պարագաներու մէջ քեզի վստահինք եւ ամէն բան քեզի յանձնենք։ Այո։ Տէր, արձակէ մեզ քու խաղաղութեամբդ եւ այս խօսքերը մեր սրտերուն մէջ դուն դրոշմէ, որպէսզի աղէկ հողի մէջ ցանուի եւ պտուղ բերէ քու փառքիդ համար։ Ամէն։